be ni'n mynd i wneud heddi te yw creu sleim ein hun. Defnyddio gwahanol cemegion, twlu nhw at ei gilydd, a gobeithio wedyn bydd ni'n creu rhywbeth newydd. Felly, mae gen i un hylif fan hyn, calcium chloride. Gallai gael 2 o chi i ddod lan i helpu, os gwelwch yn dda. Un fan hyn, un ar pen. Botel i ti fan'na. A botel i ti. Na, fi am i chi gwasgu rhain mewn yn y cwpan fan hyn. A rownd, a rownd, a rownd. A stopiwch. Nawr te, tilwch eich llewis lan, a dodwch eich dwylo mewn. Syth mewn. A fe chi'n gweld, tynnu mas. Tynnu mas fa, na ni. Nawr, beth sydd wedi digwydd fan'na te, ni wedi cael y 2 hylif yn dod at ei gilydd, a maen nhw wedi creu rhywbeth newydd. Nawr, mae'n bosib i ni greu sleim mewn ffordd arall hefyd. Chi'n barod i gymysgu? O, gare, hylif yn mynd mewn fel hyn i bob un. So bydd un i bob un ohonoch chi i gymysgu. A dwi'n ni lliwio fe nawr yn defnyddio paint. O, gare, dewch chi fan i gynta te. A cymysgwch e lan bod y lliw i gyd trwyddo. Bod y paint yn mynd trwy'r hylif i gyd. Oce, da iawn. Ydyn ni wedi creu sleim to? Na. Na, mae angen i ychwanegu nawr y cynnwys nesa. Unwaith mae'n mewn, mae'n rhaid i chi gymysgu fe lan. Sleim! A gwyliwch beth sy'n digwydd o fewn y cwpan. Rownd a rownd, allan o'r cwpanau. A tynnwch eich prennau lan mas, a be mae'n edrych fel? Felly, dy 2 cynnwys syml iawn, be ni wedi creu sleim ein hun, sydd yn sleimiog, yn sticky ac yn llawer o hwyl. Pawb wedi joio? Yeah!